nainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Kami po, miyembro kan KBP, kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas. Mga tugang oras niya to, alas 10:34. An oras hatod sa Indokang. New Maggie Magic Sarap. Dagdag Value Pack. May free 2 sachets. Sachets. Bili na, bili na. Tando ay ginto. Ibang ginto. Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag Farex B Complex Daily. Milo. Buy big. Save big. With new Milo Champion Solid Pack. Revicon. Lakas ng 5. Revicon Forte. Bear Brand. Bumili ng Bear Brand tuwing sweldo para may tibay araw-araw. Neurobion. Neurobion. Helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Smart Padala. Kayang-kaya na mag-claim anywhere. Basta Smart Padala. Sangobion. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Uy, aram mo na daw ang bareta? Ano ito? O di mo pa aram? Anarin nga ni. Maray pa, aramon nga to unyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdaog kita. Aramon nga to ang kakaibang mga informasyon, mga istoryang mapapakinabangan bago ang panguntuhan. Totoo yan! Uya na ang programang Aramon Nyato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela. Aramon Nyato. Bayan, dapat mong malaman na kailangan mong maintindihan ang usapan na may kinalaman sa iyong kapaligiran. Kaya ng aming sinabi, makinig ka. Dito sa inyong bahay, makikaming. Dito sa programa, Mardela, ating kasama. Pakinggan natin si Mardela. Samahan natin si Mardela. Sa balita, issue at sa komentaryo, kay Mardela tayo ay panalo. Mga tugang, good morning! Oy, si Paalam da. Pakicheck daw tabi, Angel. Nanggana da si Paalam baya split decision? Pangyari rin. Pakicheck daw yan, ha? May pumasok sa aking feed na nanalo daw si Paalam via split decision. Aba, edi ayos. Titingnan natin maya-maya lang, ha? Bueno, mga tugang ko po sa inyong likod, Mardela dahing iba sa sana. Pero tiyan, welcome sa programa. Aramon niya ito, unya pong aldaw na ininin Martes. Medyo mga 20 minutos lang kitang mairibanan. Pag alas 11, malaog po ang mga amiga from the Department of Health para sa chikahang pangkalusugan. Ano po? Kailangan natin yan in this time of pandemic. At saka sa panahon na may mga kung ano-anong helang na nagbuburtwa, dapat nga itong may giya kita dyan. Okay? Bueno, mga tugang technical side, kasabay nga ito si June Napoles, the man from Poland. Production Assistant Center, ang kagandaan ng South, Angel Mostaza, at saka sa Social Media Department, katuwang tiyan, sina Arvin at saka si Richard. Naman sa luwas sa Mega Post Patrol, kunang tanan rangkada ka mga istorya, mga tugang halipod dyan sa luwas sa pagi ka mga pag-iriban na to. This time, ang The Flash is on the line. Partner Luens Bersi Barcena, nagtitipo na. Partner, please come in. Partner. Hello? Okay na? Pero na ano kan sabaw. Nadugdog. Nadugdog kan sabaw. Okay, kumusta yan? Roger to the Tabi Partner Mar, location kan DCGB News niya on digdi sa Tansuling Hospital na kung sa Tabi Partner Mar on assignment kita ngunyan dahil ta pinagkundusir na ngunyan Tabi Partner Mar
ang pagbukas kan outpatient hematology and oncology center na pinagsasabing pinakang inot ini digdi sa Bicol Region. And sa ngunyan tabi Partner Mar, nagkaigwa na ngunyan in ribbon cutting ceremony, tanganin naman po ng operasyon. Asin ngunyan makaulay ta si Dr. Mayla Balang kana tansuling tanganin ng makaurong ta kung ano ang mga serbisyong hatod kay ini asin kon no arin ini mapoon asin kung no arin ini matauning serbisyo kalado kan salud di sa Ciudad Legazpi bako sa Ciudad Legazpi kundi sa kapalibutan. Doktora, good morning po. Live kita sa DCGB. Ano po ang kinagayunan po? Naigwa na kita kainin na Outpatient Hematology Oncology Center. Si Partner Mardila po kan aramo niya to. Hello, Doc. Good morning. Morning. Yes po. Doc, ining sa tuyang bubuksan is this is in connection with pag-monitor takan mga posibleng magkaigwaning problema sa dugo at saka duman sa magkakaigwaning cancer. Paano po ang Sir, magiging... ano po ini? Taro po siyang unit na parang one-stop shop Okay. for cancer care, Yes. hematology care. Mhm. Wino-work up niya pa po sa rheumatology, saka po sa allergology. So ito po mga serbisyo na diin naman po kinakaipuhan admiton ang pasyente, Mhm. pwede na po digdi sa outpatient so ng tubing. So, Ayun. makauning chemotherapy drug, Mhm. mag-ibo din mga procedure na pareho kang biopsy. Mhm. May mga koneksyon naman kami sa Manila para mapadarahan sa assessment, para duman na po ipapa-analyze. So, yung mga supportive medication pang chemotherapy. Mhm. Yan po ang serbisyo kay Tansuling Himaon po, outpatient department. Dakulang bagay yan po, tabi, ma'am, ano? Because instead of going into the hospital for how many days para sa mga check-ups na yan, pwede pala magdiyan outpatient, no? Pwedeng kwaon sa records mo tapos ipapadala yan sa kung saan po sa Manila. Hello, ma'am? Naputol si Luwens? Luwens? Naputol ang linya Hello. na. Ayan. Roger Tabi. Okay. Doktora, sige lang. Nagpuputol kita. Okay, ma'am, di sabihin, instead nga na magpa-confine ka, you can go to that area para magpa-examine. Opo. Mm. May mga schedule man sa mga doktor. Ayun. Ata po ta naisip nindo tabi iyan na services na yan para po sa mga kababayan ta. Kasi po, so experience ni sa mga inot na panahon, wala pong area para sa cancer care, maliban duman sa BRTTE. Yes. So duman sa BRTTE, medyo puno na kami. Mhm. So may mga ibang na pasyente na naghahanap ng privadong services, Mhm. kaya inopen up din ang Tansuling. Ayun. Ano po yan, ma'am? Ano taranin doon na nagdadakol po ang nagkakaigwa ng helang na siring, digdi po sa tuyang probinsya? Halos pareho lang po ang statistics sa Manila. Mhm. Ang problema lang po, mayong madudumanan sa mga pasyente. Kaya dahil po nare-recognize sa bilang. Ayun. Okay. So, ano po ang pwedeng gibuhon kan mga pasyente pag magpasiring po dyan sa Indo? Pag nagdigdi po sinda, kataramon nila digdi sa samuyang front desk, kung pinakaipuhan nila. Usually po, mga referral na kasi ang pasyente. Yes, Nahiling apa. na sinda kang mga ibang doktor. Mhm. Pag cancer care, pag kaipuhan, sana ma-refer digdi sa mo. Kung bako man, sa regional hospital. Sa Yes. mga doktor digdi, mga doktor man sa regional hospital. Apa. Okay, Doc, sa imo po tabi na pangapudan, dagdag na mensahe sa mga kababayan natin nag-antabay, not only sa Albay, kundi all over the Bicol region kita and even all over the world. Naka-Facebook live kita, tsaka naka-YouTube kita. Go ahead po tabi, ma'am. Opo. So, sa indo po mga pasyenteng igwang cancer, dahil na po matakot ng hilang na iyan kasi igwa po isang team na pwedeng mag-alaga sa indo. Bilang pribadong pasyente, digdi po sa Tansuling talaga. So, ini pong serbisyo digdi is to make your journey with cancer more bearable, more comfortable, and hopefully
curable dahil po ang habol ni mas maagang maintindihan to cancer. Kuman lang po kita nakakahabol ni. Kaya na po pagpapalagaan sa mga bukol-bukol, lalo na sa suso, nakakapapasa ng sagit, magpahiling na, tangali po matratar, mabulong na, the earliest possible time. Sa Ayun. cancer care po kaya ang satuyang laban, earliest diagnosis, the best outcome. Yung early detection na sabi. Opo. Okay, Doc, salamatan po maray and we look forward na ini pong sa tuyang broadcast ko niyan maging vehikulo para mas lalong dakol matabangan ta po dyan sa Indong area. Okay po. Salamat po. Thank you very much. Okay. Yan. Roger. So yan tabi partner Mark, si Dr. Mayla Balang na Tadjuling General Hospital Outpatient Hematology and Oncology Department sa on assignment kan DCGB News may kinaraman sa pinakang enot na pagbukas kay ni para magserbi sa publiko. Yan tabi partner para mga dagdag pang istorya. Ako po si LBB. Thank you very much, partner. Friends, at saka kay Dr. Mayla Balang. So yan po tabi may maduduman na po kita from the blood details. So pwede po ko dyan sa Tadjuling para po duman sa mga may concern sa cancer, ano? Kung may duda ka mo, may cancer ka mo, you can go there. You don't need to, sabi nga ni Kayan, maglaog para, magpa-hospital para mag-ano yan, magpa-confine, kundi pwede na po dyan sa outpatient department na yan. Okay? Hematology and Oncology. Alright. Kaya ganda ng istorya. Hali po dyan sa Luan, sa Hans Galero na sa linya. Hans, mas kami na Hans. Hello, Hans. Hello, Yes, Sir Mar, Napirmahan na? para ang tabay. Napirmahan na ni Gobernador Francis Bichara ining tabay ang Executive Order number 25 series of 2021. Executive Order Number? Pardon, Sir Mar? Executive Order Number? 25 series of 2021. Okay. Ano yung gustong sabihin kaan? Ining EO tabi, Sir Mar, so order ni Governor na mag-implementar kita ni striktong border control restrictions sa bilog na probinsya kan Albay. As in, epektibo ko niyan alas 12 nin pagkaudto, mai-implementar na ini sa Gabos na Linderos kan sa tuyang probinsya. Kasabay di sa salient points kan executive order na ining pinirmahan ni Gobernador ang Section 1 ining travel restrictions para sa mga biyahe pasisiring sa Albay na hali man ibang lugar dito sa Kabikolan. Kaya po, maski na nga niining mga apors, pagkatabi, Sir Mar, whether fully vaccinated ka o di ka pa bakunado, kaya puhan ka magpresentar ng travel pass, epektibo sa ini sa 24 oras, gikan ini sa ining travel pass, kukuhaan mo duman sa lugar na gigikanan mo, alagad kung masubra ka sa 24 oras na matinirdig sa probinsya ng Albay, kaya puhan mo na magpresentar ka negatibong RT-PCR sa live test o kaya antigen test na ipapresentar sa Linderos kan probinsya. Ano yan? Maski sa kahali, whether outside of the Bicol region or within the Bicol region, pag ngalaw ka sa Albay, iyan ang maging patakaran? Yes, ining tigga basa ko, Sir Mar, ini pa sana so travel within the region. Okay? Within the region. From Ayan. outside, ini naman na travel Ano yan? from outside the region. Kung within the region yan, kung madigdi ka sa Albay, alikang Sorsogon o alikang Camarines Sur, malawag ka digdi dapat may travel pass ka from kung saan kahali. Yes, and I Kung think yan, it lang siya for 24 hours. Kung within 24 hours, halimbawa, balikan ka lang. Pero kung halimbawa, maduwang aldaw ka o sarong mag-aga ka, dapat igwa ka ng negative PCR. RT-PCR sa live or antigen test. RT-PCR, saliva, or antigen test. Yan. Yes. Yan tatlo na yan. From accredited. From accredited na facility na nag-conduct ng sharing ng mga medical examination or Okay. test. Pag sa saliva na man na iba, Red Cross. Red Cross o Red May Cross. man na iba di ba? Yes. Ngunyan, Sir Mar, pinagpaliwanag man ni Gobernador Bichara na ining travel outside the region, gabos man na travelers, apor ka, fully vaccinated ka o di ka pa vaccinated, ang kaipuhan ng gadjay mo, negative RT-PCR sa live test o antigen, valid lang ini within 3 days kang issuance, gikan sa pigkuhaan ng accredited facilities. Ayun, 3 days. 3 days lang sa valid. Valid for 3 days lang yan. Yes. Okay, so, kung maluwas kang Albay, Dayman. Kung maluwas kang Albay, sabi, Sir Mar,
dahil nagding nga pinagbugtak na, iman sila ang i-inspektuhan ta. Sa Palaog. Palaog kang albay. So effective yan ngunya na alas 12, mabugtak na naman ng mga anong nga po kaya yan? Checkpoint. Quick control point. Yes. QCP, adi. Mabugtak naman dyan. Sisi ay magmaman kayo ni. Ang man ini tabi Sir Mar ang albay members panginginutin kan albay PPO Okay. and matabang ang mga municipal city police stations kan kada LGU. Mhm. Ayun. Ini Sir Mar an kabtang kan pahayag ni Gobernador Bixara sa naging press conference mo niya na pagkaaga digdi sa Kapitolyo Provincial. Especially so that tayo mama. And ipisip kung mag-lockdown kita sa kung nakawala ng trabaho tapos dahil ruluwas ng sarong mabarasol kita pero ini executive order ko may madadagit man sa kuya pero dahil kita maginipon sa Salvaron sa Kadaklan lalo na rin sa Albay sa probinsya ng Albay so pasensya na sa madadagit pero ang importante dito yung na normal na kamuktanan sa dito bagong madamay kita matarasala ng so local government na dahil na pig-anticipar rin yung mangyayari dito. So yan, mas maray lang ang problema kaya sa social media pag kinagmoy nila yung mapigbabasag ako. So, iyan na tabi Sir Mar, naging pahayag ni Gobernador Bixara. Habo niya nang maglako pa Aha. sa probinsya kan Albayan dahil kaya kunyan pa siya na, antan pa siya na before pa lockdown sa NCR. Oh. Yeah. Iyan sabi ko kan nakaagi na dapat bago pa man umabot magpasiguro na at siguradong may mga durulagkan. Tama. Iyan. Okay, ang report niya sa kuya kasud ni Jimmy na may parting owa sabi doon ni Mayor Escoto may nang mga nag-arabutan na. Di ba? O de at least kunyan medyo talagang sana maging striktong tunay adi. Yes, sana mananggad Sir Mar, and sa ngunyan, medyo hidali man si Gov, pero kakaurunon man niya ang mga LGU, may kinaraman di sa EO na ini. Yes, at siguro ang magiginibukan ka mga LGUs, ibariwa sa mga kapitanes de barangay na sa pasabuton sa mga constituentes tinda na kung may mauruli, arog ka ng patakaran. Yes, tama. Kung dae, dumana sa nasinda. Iya baga. Okay. Paano pa lang kung halimbawa dae, dahil sino makapresentar ka yan, they will be refused to enter or tatawan silang option na magpa-antigen. Sabi ko sa bago, inot ng pinaliwanag ni Sir Danny Garcia, tagapagbarangay ni na kung wala ka kaining dokumentos na ini, digdi ka mismo sa Linderos kan probinsya mapa-antigen. Mapa-antigen ka. Yes. Ganyan, duman mo mismo sa border o paano bang sistema? May katabang man sinda from Albay PHO. Tagaro ang facility sa baga Sir Mar. Ko sure kung sa Ligaw ini, sa Surgeons of Third District, iko kayo yung facility na pwedeng gamitan kaining antigen test. Okay, sige. Kaya tabi Sir Mar, ang kabilogan ka nangyaring pagtiripon didi, limitadong pagtiripon digdi sa Dignitaries Hall kan opisina ni Gobernador Al Francis Pizarra. May bahan si Boy sa mobile, Ans Galero. Thank you very much, Sans. So yan po tabi, it's official na. Pirmado na po ng Executive Order number 25 na minataonin stricto na regulasyon sa mga gabos na malaog sa probinsya kan Albay. Whether province ka or halik ka mga tugang outside of the region. Yeah. Pag inter-province ka, dapat pag malaw ka sa Albay, igwa ka ning travel pass kung sa kahali. Kung balikan ka sana. Pero kung magduduwang aldaw ka o ma-overnight ka digdi, kay puhan, magpresentar ka ning negative RT-PCR, saliva test or antigen test. Yeah. Kung ali ka naman duman sa outside of the region, luwas kang Bicol region, Visayas or duman sa Metro Manila, dapat magpresentar ka yan sa border control din negative RT-PCR test. Kaya,
Ayan po tabi, para po naman sa mga kababayan natin. Ako, inabot na kita ng oras para paramitas magpaaram sa Indo po kabos. Thank you very much. Salamat po maraming sa Indo. Thank you. Oy, good morning. Matindyari. Asagat na ito karon. Ining manong utig sa tama ini, napayag ni Congressman Garbin. Nagaroon talagang dahil masikaso sa ERC ng mga problema. Kaso CAPEX nga ni, 2017 pa din na-aksyonan. Diba? Diba, CAPEX? Investigation agad din na Congressman Garbin para sa APEC. Di na dibisilan. O, duwa na sana sa Kongreso ngayon mag-investigar. Saga na po yan tabi, no? Tendo ka, boss. Thank you. Bye-bye. Lonely, napaka-lonely, wala akong kasama.